وهذا على لسان الخميني نفسه يقول ان اول شيء هيعملوه بعد ما يحتلوا مكة والمدينة يهدموا المسجد الحرام والمسجد النبوي. ليه؟ قال لانها مساجد ضرار. مسجد الحرام مسجد ضرار. انا عندي بصوت احد مرجعياتهم يقول هذه مساجد ضرار لان النواصب هم الذين بنوها لتفريق المسلمين، فعايزين يهدوا المسجد الحرام ويجعلوا القبلة في العراق، قبلة المسلمين في العراق. كما أقول الروافض دين آخر غير دين الإسلام، وأنا لست متجنيا، الكلام ده من كتب أئمتهم من المراجع الأصلية. لكن دعك من شغل السياسة إن يقول لك إحنا أخوات وأحباب. لا، هم مستخدموا نظام التقية، لا يمكن يصرح لك بما في قلب، والكلام ده ممكن يزعل ناس، بس هنعمل ايه؟ لم يقرأوا حرفا في كتب الشيعة. احنا قرأنا، ومش قرأنا لسه الآن، قرأنا من قديم زي ما بنقرأ في كتب الفرق كلها، قرأنا في كتب الروافض أيضا، ونعلم هذا من قديم. الكلام ده مش حديث، ولا إن هم لما قاموا بالقصة دي قرأنا في كتبهم، لا، ونحذر هذا من قديم. لكن بكل أسف أهل السنة مغفلون وأكثرهم لا يعلمون شيئا. الشيخ أبو إسحاق الحويني رحمه الله غندا بن كان دنزا ويتا قرابن شنغا كا شبتو يهر نغما دنا كا إيران من أمريكا إسرائيل تبغى كناغو كنرب بامبت بان شيعان من يشبا ka yalne to zan pa bezo be to so ma do atba ngoma to yal san adam fan na garaha ka Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini ko da par musal na zone bamire la shi anango de pala kadama tama be musal ne nyaba hal ay pat musalan tabanyaba be pa musalan ma to tara panzan wa ta shal sona كوين الشيعة دين آخر شيعة المعنى دين شلدا بام يلا فمسلم سدا دين وان يلا تنغو فونه ورا يرلا بنيا بيرك فونه شان بزمن بنيجيكو بن مندي مكان مدينة بمي كرفونه ب تما بسلكو بنيا ناش بسلكو كلنا بين دالا كعبة جان ماله كدا النبي جل وعلا صلى الله عليه وسلم ندم الأجنما مساجد الضرار أمبلما شوتا جنانيلا النبي جل دمبا بنا ميلا جنانما كدنيا بميلا زان أمبر ولكم سام نعم كون كوبا مسلنا سنة دنزا بني بنا يمتلك شرنيا بين دالا لا جناجما له ta taraza namasal na pambene baba mi shiano ngoma nama bankaram ba akida nam nanye shara amile na pala yello kana ka banna karam shi ana akida na ban fon karam lama amile nama musal na pamben baba mile ta ko yata ma kul kana tangman kamana idan man la wa babian me tan na kul be زمان شلونه جوجل شايدون كل كانت الزنمة بلهجة بشل كانت النومة يلمان كنا لهجة النوية بام نرتاحنا مسلم مي لا شيء عنو ما شام بتبغى مي بلا هل بنيا فنون با بنيا فن ما ببمي شيء عنو ما نيشوا بأكيدا نبيره زانقات مسلم بلا ببمي لا الله المستعان. ناون تنصر ناوني تزانينا كتتنصر سو غربزو. تريد مني أنا كعراقي أن أؤمن بأن هذه الميليشيات في العراق وميليشيات حزب الله والإيرانيين يساندون القضية الفلسطينية، وأنا شاهد حي. كنت من الذين ينقلون الفلسطينيين في عام 2003 وبداية 2004 من بغداد. في بغداد وحدها 500 ألف فلسطيني تم تمليكهم دور وشقق سكنية يمتلكونها إلى هذه اللحظة،
ويسكنون فيها بشوارع بغداد الفارهة، ليست مخيمات، وبالتالي كانوا أسيادا في مناطقهم في البلديات. احفظ مني هذا الشيء. شارع فلسطين في حيفا، وحتى سميت حيفا على سكن الفلسطينيين فيها. هذا شارع كبير في بغداد. حسن نصر الله حزب الله وجماعة جيش المهدي والآن الميليشيات الحشد والإيرانيين قتلوهم يا أخي، قتلوا 50,000 في أقل من شهر، 50,000 واحد. هناك مقاطع موجودة على اليوتيوب بثوها هم هؤلاء نفسهم، وهم يتفاخرون في كيفية يأتون رجال الدين الفلسطينيين إلى بعض المعممين الذين الآن يترأسون هذه الميليشيات، يطلبون منهم الكف عن قتل الفلسطينيين، ويقولون لهم خلاص سنكف عن قتل الفلسطينيين، وعندما يخرجون يقتلونهم بأبشع القتل، ومنهم إمام وخطيب فلسطيني. هؤلاء هجروهم وأخذوا ديارهم. الآن هذه الميليشيات التي تدعي أنها تريد مقاومة الكيان الصهيوني أو تساند القضية الفلسطينية، والله العظيم ليس تجنيا. يسكنون في منازل الفلسطينيين في شارع فلسطين. واسألوا الآن أي واحد مختص، ادخل على السوشيال ميديا واسأل أهالي بغداد الآن من يتواجد في شارع فلسطين، راح أقول لك الميليشيا الفلانية، ميليشيا حزب الله وميليشيا النجباء وغيرها تتواجد في شارع فلسطين. طيب وهذه أملاك الفلسطينيين يحتلونها هؤلاء. هل تريد الآن بعد القتل بالفلسطينيين وعيشوهم في خيم ما بين الحد السوري والعراقي والأردني 500,000 شخص، ليس 1000 ولا 2000، هل تريد مني الآن يعني أصدق أن هؤلاء يدافعون عن فلسطين؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دكتور أما بيمبو عبد الله عبد العزيز بوهري دسوة تعرفوا بيني لا نكون كتسانير كليبس نكودا يبومل دشان كشري يمن يراكم تات من مرابون دير فينا فتنة شدنا دميد الاسم وما فتنة نيري ددم أهل السنة باندبا تمام كرامو بولنا وين تون نيا علامة كمان أكو نيا علامة كمان بامبم بمي بونك بونشي أنا ما دم دمال دبيم ما نيلا ديشننك سنة باندا كوجين عوام توني ينصر دواتر إيران نبيشي أنا ما دتون كمان باندو ومشي أنا مشام وكنت شيء أتلني تمام عوام شبين جيو تونو بمي با بنتي انت هان مكان بيبقى بيريال مان سوزو ممكن يبلو شالي نيوهم بهانكلي نفو بهانكن أبندا لما بربي بقو وتين زور من دولبة نعم تم تنصره سو الشيخ تبوري أبام ni da'awa sharfuni in bema nirtin na zancen bonunka bonushi anan ma da yana bin sha dinya jihadi na wasu timine zaha na wuri cika rawum timine na wuri cika tukar rawum timine ka tete ila ta yalle kampu ne an cika da'awa shatin nan ma rahma fu ne kallabe wannan mala champan titi no nan buzubo no rahma na aljanna titi ka gutka yin cebo timine zaha zo sheikh na wanda cika rawum ya zo tun ku motinin shamdan can dinyan cekan ne roban bonin ka bonus shi anan ma da ba aka yi ma din ya labin shadin verpam din ya bin shadin son annab sallallahu alaihi wasallam da al'umma da ma ka tilihi imi ba gatti bilitafin ma fune ba aka yi ma da kunya labin shadin ya kamar musun su tukun ya zo na wakati suratul nasara bazo ka gudkan yake min alfitan ma zaharat minha wa ma batan من أنا بدال زاهنا وقلتي كذنت بهلا تمنتي إيالي كذنت به ودوس من الدنيا اللاهرة شيخ صورت من أنا وقلت من زاها دعوش إنما نعون صورة من زاها نعون دين لتتي كتكر سنوتين على الجنة كنت كين جبوم إنه تعالى حميد مجيد. السلام عليكم
ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، تو جزاك الله خيرا أفا عبد الله عبد العزيز. تو تسور ناونا ناون باه تدرسوما أسوها دوا بام ناون متفبلا ناون دين تسوهو يلمغلا دشرنا لهجبو زنقا أفا شبه ne dir alzan shanga zan kwashi anan ngoma palo karkulugo ne baba mi ba akida nan ma be bi mi le baba mi le ndi pa dan pa bi hagone shi anama ba barna shanga ba ntum kanatum de zan pa musul sen musul nan palo ba de nyala den be ba zamsam ne to na oni ta zane ne an kuri yalma saloma yala mai ta nan bao domene de wone afa shabe yere supportere shi anongo iran nongo lala tongo ma zo tarsaha nguna fongo ma nguna de ko nan ko o peshi atalne ama wan yartere shabngo ma ban shabne to peshi atalne waye to angozo domen bento kana ne denya dunya to ka mi sumgo mi be shamgo ne salna no to kare ka chargo ya zan dunya na te ende wo da dine domene wa mene adine ma kulnya yalla kam da zo ayi nye biagone na sara na ma bazan dunya mana an to to mi ngba musulan na ma karakol be yeshale pahla musulna de table ne dolo da dine ngo de nyala borgam sam da zo wa kulna to nan do wahala wa dunya ne ka ce yalla kam endal na wana ma o ko cewa dadi ne ka chanta dal nasara dadi ne do men dunya zo o men nasara dadi ne ma bu an kar kuna to ka shi atal ngo megba ne de table na bu an kar kuna ba ko zangle en yu hama nya musulme na adolba karanya la dunya ka yan zan an gbabla tama afanam nete yar yata kwa shi anam ma palo nasara dua terba karakol nyala ne te teman baza ne musul nam nyate abi kul mal melego ama musul nam nyaba oy lalango da bion sharbiane banto kana na dunya ma ka sonya kama ngon kul na dolba ma bayale ne bagba ko nyala musul nama to dama dabiam to na wona ni me tenene ka pahte dolsego ban bezam samana na on yehen bana saloma na on famba bay na on de te enche ka sona fa wale chanta dol shia de men dunya zo na on fa saloma na on famba ban pongwa han shabe ka bedol ba ka tahna moson sen yele to na on tamba nesam ka chaba na ka ton ka chalan pa ya pam asa panza nen li hakwan jo abahmana a Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini rahimahullah wa gbanda kul pahar nir bazone ne ba mirshi ama bare cheka bihago pone yel shanga nan ka balher na shi anwa ne ba zabrla adina zo ne ba tuhre yahude kala la zo yuhamba Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini wala ko nyafel na ka ngolongo ngonta kanama ama ay wum do yetta amar ngalla wo belata daw sangone nyaden chen ngoma o yelya na sa nyere sa zan teselo ma gwa kana tano nirba pam musulman pam sunnan pam baba mishi anama baba mi ba akida na baba mi ba niya biare to na on bansante zon kala zan go ba mana ban zan de Palestine yetta yuhande nirba ne ban son de la Palestine na ta denan bara ban le ko nye Palestine nan dimnima don ban pom ba zai gwana ma al masjid al aqsa bela tan ban ya ngazo ban yalman rabbil asa gwana nahne al masjid al aqsa to dem min ye jilma jangle be Palestine ka musul nan zabra de zo to ban ba zai shi anan ban ba zai ne la jangle ma de male al barka shelgwa
dama ba dum zaata tala ngon nya Sayyidina Omar ne ngon nda miele tan zo nara nyala John Shell dan kul ka jilma shele te da din ngo puna la ka shi'anan banza tama be zan la Palestine yellama en yuhande bambami ka yana way Iran non konko ne ba way ban son de Palestine ma ban ko mir Gaza ban bon ma Iran non son ba na wanzo jere ba son ba ba yuhande man ba son ba ne tob ma be tob ne ma ama jere dan kana ngon en vie gbane ba yihba tob ne shana te mir ngoma yakar dabe dan pahe Gaza ma be mal bukata na sansam don konye banturgo setra tabbo yale larbona matan banane kala sansam par Palestine ma de be Iran kan na Palestine be me tenye wambo Palestine ma ba kurba me Iraq tan banne Syria tan banne dan ka video ngoyar Iraq banda ku Palestine ma lo shelplo den danye Palestine nan bihago she ka bazamba na Iraq ma shi anan ne kenan mane da yine la Palestine nan ma ka ba kuba pa 50,000 bana golza yenne ka ba kuba angar 50,000 golza yen fune la hawla wala quwwata illa billah kayena bazawla Palestine nan zo ngomba mi na wazo Iran nan sharna yuhamo to kabanye tori kanama banda supporter bon pas de non lahjbo ama banye sunnanma banda supporter bon ma danan ma lahjbo pam na to soma duati Iran oy Allahul musta'an na won telegamte na won temte nasara na won bansamte na won nomate tabata so chibugo mazo banda be zama sabana na ni banane ka che ka che so yorlon ka ba yelmale to on paaya jazakallahu khaira wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A weak, spineless Sunni mourning the death of Khamenei and sympathizing with the Iranian government. Do you forget what he did in Syria when he unalived tens of thousands of Sunnis, Ahlus Sunnah, men, women and children in Syria, and then he called it a war on kufr? Ahlus Sunnah are kuffar to Khamenei. Did you forget what he did in Iraq to Ahlus Sunnah there? What they're currently doing to Ahlus Sunnah in Yemen? Did you forget when he insulted Allah, this mushrik maniac, when he did shirk and kufr and he spread it for all those years? And then he insulted the Prophet ﷺ by saying that the Prophet was not enough for this religion. And his prophethood is not sufficient for this. The kufr and shirk cannot be even accumulated that this man was pushing and propagating. And then you as a Sunni, as a muwahhid, wants to mourn his death and praise him and cry for him.